Nai tongnai khajani viewers tei hasteni joto lukurokno haino hai The Voice of Tripura channel lamsogo. Tini belai kheno chwng kha tongthogo, tamni hinkhe chwng chini hasteni khoroksa belai khe swi kwrwng, uansukna kwrwng, chongna kwrwng, tei dophano hamjaknai, hano hamjaknai, omo hai borok no chwng tini chini studio manmani bagwi. Haini bagwi bini thino chwng bini uansukmung, bini bisingo tam tong abono khwnani swkang ang nwng tini o bini sinimung hai kisisa rwano. Bo wngkha khoroksa swkango ONGC o khoroksa samung kaham position o twi samung khai tongnai borok. Tei bo tabuk haba yakarjak, bihik bwsa belai naithok khe tonijak, bwsarokno bebakno kaijak, nukhung naithok, retirement wngwi, as retirement wng phano bo haino sring sring tongya. Uanama singsa khe abo se. Bini khorokni bom tongmano bo haino mwthagwi toniya. Hano hamjakma bagwi, dophano hamjakma bagwi, bini chongmung, uansukmung, tam tamo chwng. Aborok bebakno bo swimani bisingo bo dophani saka lukhlai rwna muchungjak kha. Tei rwibo tongo tabuk. Tini ang nwng bwskango romwi tisana muchungo. Bini bisingo je tongmani, bini uansukmung tongmani dophani bagwi, abono bo tabuk phunuknani bagwi thangwi tongo. Haini bagwi ang puilano chini borom gwnang okra nang chini studio o nono lamsogo. Khulumbai kha takhukrok. Hinkhe, borom gwnang okra, ang nono mono swngna muchungo. Tipra hasteni chini ha, chini ha ama, Tipra dopha, Tiprasa, bini bwsarok. Tabukni tonghal, swkangni tonghal. Nwng to swkangni tonghal, tabukni tonghal, bebakno twi uansugo. Hinkhe tabuk, nwng kisa swkangni tonghal, tabukni tonghal, tei thinang, umtwino uansugwi chini lukurokno, Tipra dophani borokno kisa nini uansukmungno chwngno, nini koktang eba nwng sana muchungmani aboni bisingtwi kisa romwi phunukha hwnkhe belai kheno chao. Nini thini jorano yapharo. Aw, khulumbai kha. Tabukni agini ulo thang tongnani abono twino ang kobita twino koktang twino khwnariwano. Ani koktang hwnkhe chini ha Twipra ama. Chini ha Twipra ama, nwng le chini buma. Buini slaibo naithokma bara naithok Twipra ama, hayungni thapjak tongthokma bara tongthok Twipra ama. Jotoni slai kha kaham ama, nwng bai sulchana kwrwi ama. Hapung hajokor hachuk bachajak, twima twisa twi kherek yorjak, tongthokma bara thakjak. Wathwi wamilik, watolok wandal, hapung kengari tongma, buphang laiphang buduk kusungjak, bwswk se naithok ama. Mwsa mayung gongge guma, mathai mothona swi kurma sandwi, hapung gereblai tongma. Hulok mwkhra lenga pura, chibuk sindrai musele muphuk. Bolong mwchangri tongma. Toising tayung bojoro kakya, hunu hunu khai tamo kok chablai, hachuk gereblai tongma. Tokru tomsa, togwi tokphal. Jorano mwchang rinai, atka silo topsi torkangma, maitang bangkhana rwngma. Monai bengra toksa rangini, naithokma bara o hani. Hapung hatai twima twisa, jotono tongma chini. Wow, belai khwnathokha, belai khwnathokha nini o koktang. Lukurok chini kokno rom manglak. Ang koina muchungo norok, omo taisa, uiphilwi nai tei saina hai, naiphidi, naikhe norok bisingni kok bwchwlwi tam tong, a kok bwchwlwino romwi mankha khe, norok o koktangno teibo khwnanani, uram uram khwnani muchungnai, aro tamo bo sa naikha, aphuru norok romna naidi. Belai belai hambai chini okra takhukno nwng nini o koktang lukurokni bwskango srai srai khe khuktang khwnamani bagwi. Chwng chini koklop kwrwng, dophani bagwi uansukna kwrwng, chini omor gwnang okra ni thini chwng belai nangma nangmani chwng koktongrok khwnalaikha. Haiphano chwng chwng khwnalai phinai. Chwng chini hasteo chini dopharokni tonghalo chwng naisinai khe hwnkhe, o hao tamo wngya tongkha. Swkango bahai tongmani tak bobo hai wngkha. Ma pha sosol bai kotoi hinwi himani belai kheno phele phelaio. Hwnkhe chini hasteo chini haphang no chini sak naimayani bagwi chini hasteni tonghal eba chini dophani borok tamo tongkha, a tongmungno A tonghalno bo haino hai romwi tisa phio kha bini koktangni bisingtwi. Hwnkhe chwng haino chini omor gwnang chakrano chwng haino jorwi phio nai. Nwng chini o tabukni je tonghal bo bahai wng tongkha. Mapha kotoi, mapha sosoi ni bisingo bahai abono nwng romwi tisamani nini o koktangni bisingtwi chwng abono ta khna muchungo. Naising tongo chwng aboni bagwi. Nini yago haino jorano yapharjago, lukurokni bwskango nini a uansukmungno, nini a chomungno tubuna bagwi. Borom gwnang okra. Ao takhukrok, ani o koktangni wngkok hai khajani risa. O Rangichak nwng tamo tainai sa kwtham buma wngwi, kuphur pali bo soriwi naikha khaja phutima nukha, kosom pali bo soriwi naikha khaja naithokma nukha, kwchak pali bo soriwi naikha khaja chwnama nukha, iko tabuk khai risa koromo khaja o boni phaikha. Khaja phuti ba tamo khainani ogo mai kwrwi hinkai, khaja naithok ba tamo khainani khorok thok kwrwi hinkai, khaja chwnai ba tamo khainani nokthai ha kwmai thangkai, khaja koromwi tamo khainani dopha thapla chakhai. Wow, belai khe uanama singcha, o haino hai, o kok bwtang belai kheno koktang, thasing khalai khe chwng koktang, a koktang belai kheno khwnatok, belai kheno kok silai gwnang. Haino hai ang borom gwnangno koina muchung phiro. Chini i Tipra dophani bororok belai kheno tamni sanai abo piring poroi eba chapjakya. Eba khoroksano chamwi tubu khe tei khoroksa yang twi flat, tei khoroksa yang tubu khe tei kaisa twi flat. Omo hai chapjakya piring poroi, omo hai tabuk chini Tipra dophani borokno chwng nugo. Hwnkhe pal hwnkhe sal hwnjago. Pal wngya khe sal wngya khe chwng kustam samung khai maya. Pal wngkhe se je samung phano chao. Pal mane sal. Hwnkhe tabuk nwng o Tipra dophani borokno chapjakya nugwi nini kha uansukmani tam tong. Abono bo nwng kisa romwi tisa khe belai khe hamnai nini koktango nwng swi khe nai ang kha khaio. Nini a koktangno chini bwskang kisa tubui lukurok bwskango. Nini tini jorano yapharjak phiro. Ao takhukrok, ani mo koktang khe haba bachadi chini dopharokni tamung chamung twiwi abono karimani koktang. O koktangno ang tabuk sai khwna rwano, obo wngkha haba bachadi. Hachwk mwchangwi hulokni khorang, twibuk mwchangwi arang, hatal mwchangwi tomsa khorang, khaju mwchangwi surang. Takhuk bukhukrok haba bachakhai bwswk se bwkha srang. Kaisa tang kwrwng, kaisa tang rwngya, kwthalai samung tangdi, tangna rwngyano twi dului tangdi, tangtwtwi phwrwng twidi. Mai swkang paikhe pakla tangdi, pakla paikhe tang batai tangdi, yasi rajakna naidi. Bolong mwkhra hugo ha paiwi sosa dorom pai thaichumu momphol darogwi malang liya. Haduk dukolok sobai lubiya rotoi malang liya. Hukni mwkhra rwkhlainani yago badokhung twidi chango chakhwla berdi. Tomung siniya toksa rwngnani wathop sagwnang swngdi. O takhukrok, risa tokhano pakori sorwi ritu kwchang ri khadi, kha kaisa wngdi, yak baksa tangdi, nukhung narwkna naidi. Lukurok, norok khna khna. Bwswk o koktang lob thini o kok bwswk kok bwswlwi tong. Ang lukurokno haino koina muchungo. Norok waisa nai bai ta thakjadi. O koktangno teisa norok haino hai uphilwi nai. Abono teisa naiphidi. Uram uram naikhe norok bisingni kok chwlwi tam tong, abono buji mannai. Belai belai hambai yaphano muchungo chini okrano o koktang nwng chini bwskango tubumani bagwi. Haino hai chini borom gwnang okrano ang haino koina muchung phiro. Nini to kwbangma swijak tongo. Chwng tini chini o studio o eba chini o him mangpili o bo chwng bebakno chwng romwi tubui manglak hai phano. Tai thaisa thainwi se khna bagwi haino ang koina muchung phiro. Tabuk ang nono koina muchung mankha mo hai se. Nini koktangni bisingtwi nwng romwi tubudi, phunukdi chwngno. Ang swngna naimani hinkha khe, tabuk chini Tipra hasteni chini political leaders phano hindi, eba hano naikol twi dilnai borok phano hindi, kok hwnkhe ojoma. Ojoma kaham wngkha khe, ojoma truth tongkha khe, ojoma sosoi tongkha khe, a dopha kwlwkya hinwi chwng kwbangma sastro rogo pondo nugo abo hai. Hwnkha khe, tabuk chini hasteni kwbangma je ojoma achainai rok, mo ojoma hwnto saimaya. Overall chwng ojoma naising naikha khe, ojoma ni bongni tongmung, bongni thang him boptwi chwng omtwirokbo nugwi tongo, bo hai wng tongo, lukurok joto nugwi tongo. Ang simiya abo, nwng simiya. Bebak Tipra hasteni Tipra rokbo nugwi tongo tei kubun lukurokbo nugwi tongo. Hwnkhe omo hai khe ojoma rok se hai wng tongo hwnkha khe bahai khe chini dopha le bwskango swkangwi mansinai ba. Hwnkhe o ojoma rok toring tarang barsamani yang yang wngmani eba poito chai tongo lukurok, chini ojoma omole kaham no wngkha, chini ojomani bisingtwi le chwng mwthangjak sinai, ojoma le twi manani, ojoma le chwngno soi soi sinai simung jaga sogwi rwnai. Aboni lukurok uansugwi tongo, tei himwibo tonglai rwktha lainai. Hai phano omo hai ojoma rok jora jora chwngno tamo khai kwlang thang, bwkha swbai kwlang thango. Omo hai rokno naisigwi nwng nini bisingo tamo uansukmung phaikha, lukurokni bwskang kisa romwi tisa. Aw, takhukrok, abono twi uansugwi ang tai thaisa koktang swikha. Obono hwnkhe tatal choital. Tatal patal phaktal matal. Gwdaljak buital bai choital. Bo khai lukhlai tatal, nwng khai waikhlai tatal. Tatal bai tatal choital. Nono tokjwk sikari swnam twlangwi bini khwi yapha kwchariwi kha. Hao bo yasa, khwidugo yasa, kwchajak dwngnang dwngnang. Toso budukni khwiduk, kaphra rwrwk, wachrap rwrwk, wandal berengni khwiphung, hoi rwrwk, sobo rwrwk. Tokjwk kotokma khwnawi, tomakarini togla goda, melema chawi murumwi tongjak, yakoi bakoi kai rubiri thangwi khwi kotok kwchai rikha. Nwng khai khwi yapha kwchanai ba, himwi bo mano kare kare khai, biri bo mano bile bile khai, chana bo chawi mano. Bo khai khwi kotok kwchajakma ba, totora khwi, khwiduk wachrap tongwi. Chana nwngna le thwi tongadi, lama se thaktwi thaktwi. Je ma chabuma aswkno wngkha, taile ma chana kwrwi. Je tongmani aswkno wngkha, taile tongthokna kwrwi. Agi manbukha lukuni borom, tabuk tai mana kwrwi. Wow! Belai belai nangmani nwng koktangni bisingtwi nini uansukmungno lukurokni bwskango romwi tisakha. Borom gwnang okra, nono chwng belai belai kheno hambai ma rwo, tamni hwnkha khe nini o uansukmung, nini o swimungrok, nini o chongmungrok belai kheno hasteo chini lukurokni bwskango belai kheno abo nangjak, belai kheno abo kwrwngjak. Chwng thinango nono tei mana muchungo, omo hai khe dal bidal khe nini koktangni bisingtwi chini lukurokni bwskango nini uansukmani, chini dopharokni chanani hamya, kaham hamya, eba wng tongmani mwtwirokno romwi tisana bagwi chwng nini sak sori kaham teibo tongthun, nwng omor teibo ayuk kolok wng tongthun, chwng abo chini o Voice Tipra channel ni bisingtwi chwng nini thini kha kaham chwng nono yapharo. Teibo lukurok ang koina muchungo, norok nai tongdi sewi chini o channel no, chini o pandarokno. Tei paithago mung koina muchungo. Norok o channel no eba o pandano naite naite norok subscribe khainani, like rwnani, comments tei paithago bell button no sinani bagwi norok ta pokjadi. Belai belai hambai chini okra, chini omor gwnang o ojoma khoroksa okrano nwng chwngno palma bagwi chini o bwsate tei chini o pandao, thinango chwng nono muchungo, thinango chwng teibo nini thini khnalainai, thinango chwng nini thini teibo phainai, chwng nini thini dal bidal teibo kok kaham khnanani bagwi nono belai belai khe hambai. Aw, mo channel no ang hamari rwo. Tini o channel o mo mutwi kok ma samani ani koktang rokno ma sama bagwi ang belai no khao hamjakha. Thinango ang teibo kariwi o channel no taisa rwnai amtwi ang uansugwi tini oro no yakar kha. Belai belai hambai. Belai belai hambai, belai belai hambai.